Pô rai pơjing, lŏn tơnah. Ơi Adai, pô rai pơjing, lŏn tơnah. Ơi Adai. Ơi Adai, pô rai pơjing, Ơi Adai, lŏn tơnah. Ơi Adai, pô rai pơjing, lŏn tơnah. Malaki, ăt pơgop hăng ƀing ta. Anŭn kơkuh bơni kơ ơi Sa, wơ̆t kơ abih bang ƀing pô pơtô, pô pơtô pơyơr. Anŭn wơ̆t kơ abih bang ană bă, ană bă Ơi Adai, ăt pơgop hăng ƀing anŭn, ƀing ta, anŭn tơm anai ƀing ta bơni kơ Ơi Adai mă. Lĕ ƀing ta bơni hơơč Ơi Adai. Ƀing ta ƀuh tơlơi mơyang Ơi Adai prŏng prin mă. Ơi Adai jing pơtao kơ abih bang pơtao. Ñu pô mơsêh mơyang. Ƀing ta ƀu thâo tah ôh. Dah ƀing ta ƀuh laih tơlơi khăp Ơi Adai hmâo pơdah laih kơ rĭm boh sang Ơi Adai amăng kwar Jarai ƀing ta. Ƀơi dih anai ƀing ta bơni kơ Ơi Adai, tơlơi pap Ơi Adai, tơlơi mơyang Ơi Adai hmâo dŏ hơbĭt laih sang Ơi Adai amăng tring kơteh ƀing ta. Hrup amăng bơnai ƀing ta bơni kơ Ơi Adai mă. Ƀing ta pŏk hơbĭt amăng hră tơlơi adoh mrô 14 ƀing ta adoh mơak kơ Ơi Adai ƀing ta. Rơkâo kơ khua pô pơtô ơi Sa ƀing ană. Ơi Adai mă gơmơi pô bă hăng tơlơi khăp, tơlơi pap prŏng, tơlơi hiam klă, tơlơi hơ̆ng ten. Ơ Khua Yang, abih pran jua hiam klă. Khua Yang, Ih jing Ơi Adai pô mơsêh mơyang prŏng prin, pô rơgoh čih, rơgoh čih, rơgoh čih biă mă. Gơmơi bơni hơơč kơ tơlơi khăp, tơlơi pap, tơlơi hiam klă Ih ƀu thâo blang. Tơdang ană mơnuih gơmơi lĕ tơlơi soh, Khua Yang Ih hmâo trŭn Ih pô, Ih hmâo pơrơđah rai sa čô ană mơnuih, hơdip tơ̆ng ană mơnuih, laih anŭn tŭ tơlơi djai, gưt asăp, tŭ tơlơi djai, tuh drah ƀơi kơyâo bơrơkal jing wa song mă tơlơi soh abih bang mơnuih mơnam amăng pran anai. Gơmơi bă hăng tơlơi hơ̆k mơak, tơ̆ng krah ƀing mơnuih soh sat, ƀing mơnuih năng lăp tơlơi tơmpah nao kơ tơlơi. Yua mơ̆ng Krist djai glaĭ drah Ñu, ƀing ta dưi hmâo tơlơi song mă, laih anŭn tơlơi pap kơ tơlơi soh. Anai jing sa tơlơi adoh mơ̆ng khul hlăk ai sa, kiăng pơyơr hĭ tơlơi adoh hơơč Ơi Adai, akŏ ñu pơgop amăng tơlơi pap. Rơkâo kơ ƀing khul hlăk ai sa. ƀing ta pơ hơdip yua rĭm drơi jăn ƀơi, kiăng pŏk brơi ta mŭt ƀơi anăp Ơi Adai. Yua kơ ƀing ta hmâo Khua Ngă Yang prŏng hloh, yom hơdip gai sang anŏ Ơi Adai. Anŭn yơh, brơi ƀing ta nao jĕ pơ Ơi Adai hăng pran jua tŏng ten. Laih anŭn ba tơlơi đaŏ kơjăp hăng pran jua prah gŏ mơ̆ng tơlơi mưn tơlơi soh, laih anŭn drơi jăn phrâo laih hăng jia boh. Brơi kơ ta dŏ kơjăp bĕ amăng tơlơi čang rơmang kơ tơlơi pơklaih, yua kơ ƀing ta dưi kơnang sĭt kơ tơlơi ƀuăn mơ̆ng Ơi Adai. Brơi ƀing ta dŏ pơngưt tơdruă ƀing ta, kiăng djru ƀing ai tơlơi khăp, laih anŭn ngă pul tơlơi bruă hiam klă. Anăm ƀing ta lui ôh tơlơi pơjơnum hrŏm hơbĭt, kar hăng đa arăng wơ̆t lui tơlơi pơjơnum laih. Rai rai, brơi ƀing ta pŭt bĕ tơdruă ƀing ta, lu hloh dơ̆ng mơ̆n, tơdah ƀing ta ƀuh hrơi Khua Yang jĕ truh laih. Kâo sang rai ta bĕ. Anăn Khua Yang. Pran jua kâo ruah ƀuh ƀuh ñu. Yua kâo ñu tŭ tơlơi pơmă. Yua kâo ñu tŭ tơlơi djai. Haleluya, Yêsu Khua Yang kâo. Anai jing sa tơlơi adoh mơ̆ng hră anai, pul dua kiăng yua tơlơi adoh mơ̆ng tơlơi. Kâo ñu, ƀuh ƀuh kơ Khua Yang kâo. hơbĭt. Tơdang ƀơ̆ng ƀing ta. Kâo sang Ơi Adai ta hăng kơkuh ƀing ta hăng lŏm. Kâo kơ ding kơna Ơi Adai mă huang ding kơna. Ngă tơlơi hơ̆k mơak biă mă tơlơi bơni Ih pô brơi kơ ñu sa boh sang jơnum kơkuh pơpŭ hiam biă mă. Ƀơi anăp anai kơ ñu hơ̆k mơak kơ Khua Yang mơnơ̆ng anai kơ biă mă, kiăng kơ lar bruă Ih krah lih jum gơmơi pơ anai. Ơ Khua Yang, kiăng kơ amăng Ih pô tuh brơi tơlơi bơni hiam kơ abih bang ană plơi pla, hăng tơlơi khăp pap Ih, mơ̆ng anai mơi biă mă prăk kăk anai, mơi iâu laĭ anăn Pô Pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Thŭn tơlơi bơni hiam ƀơi anai. Anai jing sa tơlơi adoh ƀơ̆ng sang Ơi Adai tơlơi mơnŭ kiăng kơ yua ƀing tơlơi adoh Ơi Adai, rơkâo kơ sang Ơi Adai tơlơi mơnŭ. anŭn ƀu thâo hil, ƀu thâo lăp. Mơ̆ng ta hil anai, čang hăng tơlơi đaŏ dêh, hăng rĭm čô ta, tơlơi mơ̆ng anai, hlŏng ta či hŭp tơlơi hiăp. Mơ̆ng Khua Pơtô mơ̆ng ti, hlŏng kơ sang anai ta hăng tơlơi pŭ, mơ̆ng ta hlŏng. Ƀing ta či ngă hăng Khua Yang. Pơtrŭt ƀing ih, tơlơi huă, djơ̆ hăng tơlơi bruă Khua Yang hmâo iâu ƀing ih. Luă gŭ tuč ai, dur ŭn tuč ai. Brơi djơ̆ ai, mă pran jua tơlơi khăp, grin ruă. Khua Yang. Anăm ƀing ôh tơlơi kiăng bơni hơơč kơ Ih. Yua kơ tơlơi gơ̆ng hiam Ih pha brơi kơ gơmơi pran tơlơi, gơmơi kiăng Ih ƀuh, laih gơmơi hrup hăng Ih nanao rơkah mơ̆ng Khua Yang mă. Gơmơi bơni hơơč Ih ƀơi mông anai Khua Yang. Gơmơi čang mông hiam klă anai mơ̆ng anăn Ih mă. Gơmơi iâu laĭ amăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Ơ, ta Krist. Jadi kita hari ini, kita duduk hudip, mơ̆ng dua truh mông anai. Mông anai ƀing ta pơkĭn laih kơ tơlơi jơnum. Pơyơr sang kơkuh pơpŭ kơ Khua Yang. Samơ̆ tlam anai dơ̆ng ƀing ta kiăng dih mông jơnum bơni hơơč. Khua Yang Ih, laih anŭn čang rơmang mơ̆ng ƀing ta rĭm čô ƀing ta. Grơ̆ng tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta, dŏ jĕ giăm Ơi Adai, dŏ tŏng ten hăng Ơi Adai. Tơl abih bang rĭm čô ƀing ta hmâo ƀô̆ mơta anai, ƀu hmâo hlơi pô, ƀu hmâo ƀô̆ mơta amăng dêh čar pơtao Ơi Adai. Čang rơmang Ơi Adai rĭm čô ƀing ta dưi jăk tŏng ten. Kâo či tơña abih bang rĭm čô ƀing ta, ƀing ta kiăng mơ̆ abih bang rĭm čô ƀing ta pơ anai, ƀing ta hmâo ƀô̆ mơta amăng dêh čar pơtao Ơi Adai sa hăng gơ̆. Ƀing ta kiăng mơ̆ tơlơi anai? Kâo kiăng tơña. Ƀing ta kiăng mơ̆ tơlơi anai? Kâo kiăng kơjăp rĭm čô ƀing ta. Čang rơmang tơlơi kiăng pran jua anai rĭm čô ƀing ta, dŏ kơjăp nanao hăng Khua Yang. Sĭt nik yơh, mơ̆ng tơdơi anai ƀing ta sang yang čang rai kơ gơmơi laih dơ̆ng jơnum abih hăng ƀing ta, sang rai čơteng anai. Lu ta dơ̆ng kiăng ră ruai, kiăng ngă tŭ jơlan, laih ba jơnum ƀing ta sang yang, ƀing pơtô, ta pơtô, laih ba kiăng kơ ngă tŭ jơlan, ră ruai tơlơi Ơi Adai abih. Samơ̆ ƀơi mông anai kâo ƀu hmâo ôh tơlơi ngă tŭ jơlan lu. Samơ̆ kâo čang kơ nao hăng tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Kiăng pơhrăm kơ pran jua tơlơi či pơtô wơ̆t abih bang rĭm čô, ƀing ta hơdră mơ̆n. Yua hơget tơlơi anai? Yua hơget? Ƀu djơ̆ ƀing ta pơtô, ta blang, laih anŭn abih bang hlơi pô mơ̆ng ôh, samơ̆ ta pô hriăm, ta pô găn, laih anŭn ta pô hơdip amăng tơlơi anŭn, laih anŭn brơi abih bang ƀing ta ba Ơi Adai hơdip ta găn. Anai jing tơlơi mơ̆ng anăn ơi Pôl, ñu čih mơit kơ lu sang Ơi Adai. Mơ̆ng anăn sang Ơi Adai Kôrintô, sang Ơi Adai Êphêsô, sang Ơi Adai Galati, laih lu mơit sang Ơi Adai anŭn ñu čih mơit kơ rĭm čô anŭn. Čih mơit kơ rĭm čô, kiăng pơtă pơtăn kơ abih bang ƀing ană bă Ơi Adai. Hơdip sa tơlơi hơdip, pơkơjăp tơlơi hơdip ñu amăng tơlơi đaŏ, wơ̆t tơdah ƀing ta ƀu hmâo tơlơi hluh, hrup hăng arăng hluh lu. Hrup hăng ơi Pôl, ƀôdah hrup hăng Pôl, mơkŏn amăng tơlơi hluh lu. Samơ̆ tơlơi hơget Ơi Adai brơi rĭm čô ƀing ta. Tơlơi hơget Ơi Adai kiăng kơ pran jua tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta. Anŭn jing tơlơi pơkơjăp tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta hăng Khua Yang. Ƀing ta bơni kơ Ơi Adai, kâo yua črăn črăn tơlơi pơhiăp kơ hră Êphêsô mơ̆ng črăn 4 anai, mơ̆ng lăn 1 truh lăn 7 anai. Samơ̆ jơlan phŭn kơ ƀing ta rĭm čô ƀing ta amăng tlam anai, kâo čang yua, anŭn jing jơlan 1 anai. Samơ̆ boh hră kiăng yua brơi rĭm čô ƀing ta hơdơr, anŭn jing nă amăng Khua Yang. Nă amăng Khua Yang. Jơlan phŭn kơ ƀing ta rĭm čô ƀing ta, anŭn jing tui anŭn. Ơi Pôl ñu čih tui anai: Kâo jing pô nă amăng Khua Yang, pơtrŭt ƀing ayŏng adơi hơdip, tơdơi pơtô, năng lăp hăng bruă Khua Yang hmâo iâu ƀing ih. Kâo ƀu thâo krăn ôh ƀing ta pơmĭn kơ boh hiăp ơi Pôl ñu pơhiăp anai ƀing ta. Amăng lŏn tơnah anai, arăng ƀu mă ôh, dŏ sang nă mơ̆ jing tơlơi ư ang. Yua tơlơi dưi anŭn mơ̆ kiăng pơhiăp, ƀu hmâo. Arăng kiăng khăp kơ ƀing ană plơi, tơdah ƀing ană khua. Ñu laĭ hăng tơlơi ñu jing khua. Hăng tơlơi ñu jing khua. Kâo hmâo ƀing chủ tịch xã, ñu laĭ, hăng tơlơi ñu jing chủ tịch xã, yua. Ƀing huyện kơ kă anŭn, ƀing tỉnh kơ kă anŭn, ƀing trung ương kơ kă anŭn, tơlơi ñu ƀing kơ kă anŭn. Hăng tơlơi ñu jing khua. Laih ƀing ta ƀing ƀu jing. 65. Sa čô mơnuih anai, tơdah ñu ƀu tŭ ao, ao anŏ cảnh sát anŏ giao thông anŭn. Anai ñu mă kơ ñu găn ta, ta dơ̆ng mơ̆? Ta dơ̆ng mơ̆? Ta ƀu dơ̆ng ôh, samơ̆ tơdah ñu dua mơ̆ng cảnh sát, ñu čŭt sum ao cảnh sát, ñu tŭ dơ̆ng kơ jơlan, mơ̆ng ta ta tĭ mơ̆. Yua anŭn, ta tĭ mơ̆, kui yơh, čang lăng kui hiư̆m pă ta soh anai, mơ̆ ñu găn ta anai, ui, tơgŏ ƀing ta tŭ čŭt kơ ta ta. Yua. Samơ̆ tơdah ñu tŏk ƀĭ ao anŭn. Ñu tŏk ƀĭ sum ao anŭn, ăt pô anŭn mơ̆n. Ñu djă gai, ñu dơ̆ng ta, lăng lăng, ñu găn ƀing ta. Ta dơ̆ng mơ̆. Ƀing ta kiăng lăng ƀing ñu. Tui anŭn tơlơi dưi ƀơi lŏn tơnah anai. Yua mơ̆ng hơget ƀing ta dưi. Tơlơi dưi, ƀing ta pơdah tơlơi dưi anŭn kơ ƀing ta. Pơih pơang tơlơi dưi anŭn kơ ƀing ta. Laih anŭn ta ƀing pô pơtô, pô pơtô kơ anŭn. Ñu ăt ƀing ta, ƀing ta ƀă Ơi Adai, ñu ăt ƀing ta, ƀing ta. Hăng tơlơi kâo jing khua pô pơtô. Hăng tơlơi kâo jing khua sang yang, kâo laĭ ih, kâo laĭ ih, kâo laĭ ih. Anai, anai. Samơ̆ ơi Pôl mơ̆ng anai. Hlơi ơi Pôl jing? Ơi Pôl jing pô pơtô gah tơlơi juăt. Ñu hriăm gah tơlơi juăt, amăng tơlơi juăt ñu jing pô luật sư, jing pô phat kơđi, jing pô pơjăp, pơgăl, laih anŭn jing pô ngă djơ̆ tơlơi juăt. Ơi Pôl, ta ƀu laĭ kơ ƀing ta anai, ñu tiến sĩ amăng luật. Ơi Pôl. Prŏng tơlơi ñu. Ñu hiam drô mơ̆n. Samơ̆ tơlơi hơget ñu hmâo anŭn. Ñu anai ñu ƀu thâo ih ang kơ tơlơi anŭn. Ñu lui abih bang. Samơ̆ ñu pơhiăp kơ ƀing ta. Anai ƀing ta ƀă Ơi Adai. Ñu pơhiăp kơ abih bang ƀing sang Ơi Adai. Ih ƀing ta. Kâo jing ană amăng Khua Yang. Kâo jing mơlŭn Khua Yang. Kâo jing pô dŏ amăng Khua Yang. Ñu ƀu laĭ kâo jing pô phat kơđi. Ñu ăt ƀu laĭ kâo jing pô ding kơna. Ñu laĭ, samơ̆ laĭ kâo jing ană amăng Khua Yang. Boh hră ơi Pôl yua kơ ñu jing ană amăng Khua Yang anai, ƀing ta lăng ñu lăng hrup kơ tơlơi anai kơ pơtrŭn hră Galati črăn 2 lăn 20. Ñu tơlơi yua. Ƀing ta lăng pơtrŭn hră Galati črăn 2 lăn 20. Hơget tơlơi ơi Pôl laĭ kơ ñu? Kâo kiăng pơhiăp rĭm čô ƀing ta črăn anai. Laih kiăng djru kơ tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta hluh kơ tơlơi ơi Pôl laĭ ñu jing ană amăng Khua Yang. Tui anai amăng pơtrŭn hră Galati črăn 2 lăn 20 ñu laĭ. Kâo, mơ̆ng pơngăt kâo pô ƀu djơ̆ pơkăl hăng Yang Krist. Ră anai kâo hơdip, ƀu djơ̆ kâo hơdip dơ̆ng tah, samơ̆ Krist hơdip amăng kâo. Anai tơlơi hơdip kâo gah tơlơi sar, kâo hơdip amăng tơlơi đaŏ amăng Ană Ơi Adai, Pô hmâo khăp kơ kâo, Pô hmâo jao tơlơi hơdip Ñu yua kơ kâo. Hơget ơi Pôl laĭ? Pơpă Yang bơni kơ Yang bơni ƀing ta hơdip čơnŭk ta. Hơget tơlơi jing mơ̆ng anai? Anăm ia. Ia dŏ amăng, anăm dŏ amăng kơ̆l, laih kơ̆l ăt dŏ amăng ia. Yơh mơ̆. Tơlơi mơtam kiăng laĭ. Ơi Pôl ñu mưn tơlơi anai. Ơi Pôl ñu ƀuh tơlơi anai. Ơi Pôl ñu mưn găn tơlơi hơdip ñu amăng tơlơi anai. Pôl anai ñu hiăp ñu jing djai laih. Laih anŭn ñu djai, ñu laĭ, ñu hmâo pơ̆ng ñu pô ƀing čar Êphêsô ñu laĭ anai. Kâo jing pô mơnă amăng Khua Yang. Kâo ƀu thâo krăn ôh, ƀing ta dŏ sang ană hiư̆m pă, samơ̆ hmâo ƀing ayŏng dŏ sang ană đah rơwang anai. Arăng phat kơđi, arăng mă ñu, arăng ba arăng phat kơđi, arăng mă. Mơ̆ng arăng phat kơđi, ơi phat kơđi. 10 thŭn, 20 thŭn, ƀôdah rĭm tơlơi hơdip, ƀôdah arăng či laĭ, hăng tơlơi soh ih anăm ih yơh. Pô dŏ pơ sang ană anai ñu, arăng mă laih abih bang ñu. Laih anŭn abih bang mơ̆n, arăng brơi ñu pơ sang ană, arăng brơi ñu ih, arăng tar, arăng kơnơ̆ng kơ. Laih, samơ̆ dŏ sang ană ƀing ta ƀing ta. Tơlơi pô dŏ sang ană. Pô wai brơi tơl ta, ñu khŏm tơl ta mơ̆n. Ta kiăng laĭ tŭ mơ̆ng kơ sa čô jing ană. Kiăng laĭ ñu, ñu ƀu hmâo tơlơi dưi amăng ñu pô ta. Samơ̆ pô wai ñu hmâo tơlơi dưi ƀơi ñu. Ƀu hmâo tơlơi amăng ƀing ta hmâo kiăng laĭ ih, kâo jing ană, ƀôdah kâo jing ư. Ƀu hmâo arăng pơih kơ tơlơi anai. Ta juăt ih, ta juăt laĭ wai, ơ, rŭng wai, rŭng wai, rŭng wai, rŭng ti, rŭng ti, rŭng ti, ta kiăng laĭ. Samơ̆ ƀơi anai, ơi Pôl ñu laĭ hiư̆m pă? Hăng tơlơi ñu laĭ, kâo jing ană amăng Khua Yang. Pơtrŭt ƀing ih, ơi Pôl ñu laĭ kơ tơlơi jing ană amăng anai. kơ Ơi Adai. Kơ hlơi pô đaŏ kơ Ơi Adai. Biă mă hơdip ƀing ta kơ Khua Yang wai lăng. Ƀing ta khŏm gir mơ̆ng anai yơh, khŏm ruă gŭ tuč ai, gir ai tuč ai, tơlơi tuč ai anai brơi rĭm čô ƀing ta ƀuh, Khua Yang Yêsu ñu laĭ ta kơ pran jua kơ rĭm čô ƀing ta, hloh kơ tơlơi anŭn dơ̆ng, kiăng kơ tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta dưi ƀuh ta, laih anŭn dưi thâo krăn ta, kơ bruă Khua Yang ngă kơ pran jua kơ rĭm čô ƀing ta. Hơget tơlơi Khua Yang laĭ rĭm čô ƀing ta. Amăng hră Mathiơ, Markôs črăn 8 lăn 34, hăng hră Luk črăn 9 lăn 23. Tơlơi anai lĕ, kâo kiăng kâo dŏ jĕ ih. Kâo kiăng dŏ jĕ ih. Kiăng kơ, tơdah lĕ kơ tơlơi plư, ih pô mơgang. Ih pô pĭ kâo tơlơi ih. Ih pô djru kâo. Kiăng kơ kâo dŏ jĕ ih. Ơ Ama kâo. Ƀing ta rĭm čô ƀing ta, thâo krăn tơlơi dŏ anai. Ƀing ta ƀuh ƀing ta dŏ, ƀing ta dŏ mơ̆ng anai, ƀing ta dŏ hăng tơlơi dŏ anai. Samơ̆ ƀing ta dŏ hăng tơlơi dŏ anai. Kiăng kơ pran jua kơ rĭm čô ƀing ta dŏ jĕ Ơi Adai mơ̆n. Kiăng kơ pran jua kơ rĭm čô ƀing ta dŏ jĕ Khua Yang mơ̆n. Laih anŭn kiăng kơ ƀing ta dŏ hăng Khua Yang mơ̆n. Rơkâo ƀing ta ƀuh ƀing ta dŏ mơ̆n. 136. Ƀing ta dŏ hăng ƀing ta rĭm čô ƀing ta dŏ mơ̆n. 136 ƀing ta dŏ ƀing ta. Ƀing ta iâu laĭ pran jua tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta. Ƀing ta kiăng hiăp, hrup kơ ơi Pôl hiăp. Kâo jing hlŭn amăng Khua Yang. Tơlơi hơdip kâo jao kơ Khua Yang. Biă Khua Yang jing biă. Anăm biă tơdah tơlơi sat ƀai dŏ amăng pran jua tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta. Anăm ngă tơlơi anŭn jing pô git gai kơ tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta ôh kah. Rơkâo kơ Yang Bơngăt Hiam Ơi Adai pơgrong pran jua tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta. Tơdah mơ̆ng iâu laĭ kơ Ơi Adai. Ta ăt kiăng mơ̆n mông anai. Ƀing ta lăng amăng pran jua tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta. Ta kiăng kơ gơ̆ hrŏm hơbĭt amăng tơlơi iâu laĭ. Hlơi pô kiăng pơplih tơlơi hơdip ñu. Hlơi kiăng pioh tơlơi hơdip ñu jing hlŭn kơ Khua Yang, jing Khua Yang git gai, rup Khua Yang. Rơkâo ƀing pơđĭ tơlơi pơanăp anai, kơ ƀing mơ̆ng iâu laĭ kơ Khua Yang. Hlơi kiăng pơrơlui đĭ tơlơi hơdip soh. Ƀu rŏng arăng čuă tơlơi hơdip. Kiăng dŏ jĕ Khua Yang lu hloh. Samơ̆ tơl amăng arăng čuă tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta. Ƀing ta pioh mơ̆ng iâu laĭ kơ Khua Yang. Kar kaĭ mơ̆n. Hlơi pô kiăng pơyơr tơlơi hơdip ñu. Mă bruă kơ Khua Yang truh hăng tơlơi ƀing ta hmâo iâu laĭ, hmâo tơlơi iâu laĭ. Ơ Khua Yang, kâo khăp kơ Ih. Ơ Khua Yang, kâo kiăng mă bruă kơ Ih. Kâo kiăng dŏ jĕ Ih. Laih kâo kiăng dŏ amăng Ih. Hlơi pô kiăng amăng arăng čuă tơlơi hơdip ñu ƀơi mông anai. Mơ̆n tơlơi hơdip ñu kiăng pơyơr kơ Khua Yang. Rĭm čô ƀing ta. Hlơi pô anŭn yap rơbat hai pơanăp anai. Ƀing ta đĭ hai pơanăp anai kiăng pioh mơ̆ng iâu laĭ kơ Khua Yang. Pơyơr kơ Khua Yang tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta. Lui hĭ tơlơi hơdip soh ƀing ta. Ƀing ta kiăng kơ Khua Yang pơplih tơlơi hơdip ƀing ta mơ̆ng anai. Hlơi pô kiăng kơ tơlơi anŭn. Rơkâo kơ ƀing ta rĭm čô ƀing ta kŭp mơta. Kŭp kơ ƀing ta. Ƀu hmâo hlơi pô kiăng kơ hlơi ôh. Samơ̆ hlơi pô mơ̆n pran jua tơlơi hơdip ñu, kiăng pơplih tơlơi hơdip ñu, ƀu rŏng tơ̆ng tơ̆ng tơlơi sat amăng pran tơlơi jua tơlơi hơdip ñu. Brơi ñu yap đĭ rơbat pơanăp anai, laih anŭn pioh mơ̆ng iâu laĭ. Mơ̆n amăng tơlơi hơdip ñu kiăng pơplih kơ tơlơi hơdip soh. Kar kaĭ brơi ñu rai. Pioh mơ̆ng iâu laĭ kơ Ơi Adai. Ñu pơhiăp hrŏm hơbĭt hăng Ơi Adai. Kiăng tuh lu, lui abih bang tơlơi hơdip soh. Rŏh kơ ƀing ta wơ̆t ƀơi anai. Kiăng jao tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta kơ Khua Yang jing tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta. Ta pioh mơ̆ng iâu laĭ kơ Ơi Adai. Kiăng Ơi Adai mă abih bang kơnuih hlô mơnơ̆ng. Sut laih mơ̆ng pran jua tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta. Anăm pioh yang sat pioh kơnuih anŭn amăng tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta. Rơkâo kơ Ih, ơ, pơjing pran jua tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta. Rơkâo kơ ƀing pô pơtô, khua pô pơtô, ƀing ta đĭ hai pơanăp, khua pô pơtô, ƀing ta đĭ hai pơanăp, ƀing ta pioh mơ̆ng iâu laĭ. Kiăng kơ Ơi Adai pơplih tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta. Mơnơ̆ng hơget dŏ đom amăng pran jua tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta kơ tơlơi soh sat. Ƀing ta pơhaih ƀơi anăp Ơi Adai. Ơi Adai či hmư̆ tơlơi kơkuh kơ ƀing ta. Ơi Adai či hmư̆ tơlơi pơhaih ƀing ta. Ơi Adai či pap brơi. Samơ̆ hlơi pô dŏ pơdŏp nanao tơlơi soh ñu, ñu či tŭ mă tơlơi phat kơđi ƀơi anăp Ơi Adai. Khua Yang Ơi Adai, pô phŭn tơlơi khăp, tơlơi pap. Laih anŭn Ih jing Ơi Adai hmâo tơlơi pơgop gir. Gơmơi ƀơ̆ng tơlơi hơ̆k mơak bơni kơ Ih hăng djru laih Ih, rĭm čô ƀing đaŏ, abih bang ƀing mă bruă Ih, kiăng kơ hmâo pran jua dơ̆r ur. Dơ̆r ur yơh, pơdah brơi kơnuih Ih jing dơ̆r ur. Ih dŏ hrŏm hăng rĭm čô ƀing gơmơi, kiăng kơ hmâo pran jua. Rao brơi. Yua kơ tơlơi khăp mơ̆ng ta pơtô mơ̆ng ih mơ̆ng ta pơtô. Mơ̆ng čun ta, ta kơ ta mŭt đen lĕ, kơ ƀing ta lŏm ta, ƀing ta lăng bĕ kơ Yêsu, brơi ta hrup Yêsu, brơi ta hlŭn mơ̆ng Khua Yang, ƀing ta ƀing dŏ rơngiă. Amăng lŏn tơnah anai, ƀu hmâo tơlơi hơget mă hloh hrup kơ ƀing ta dŏ hăng Yang Yêsu. Amăng lŏn tơnah anai, ƀu hmâo tơlơi hrup mă hloh hăng khul tha kơ sang, tơpul dua kiăng yua ƀing tơlơi dŏ hăng Ơi Adai, mrô 173. Kơ tơpul tha kơ sang, tơpul dua. Pơyơr kơ Ñu tơlơi adoh bơni. Pơyơr kơ Ñu abih bơngăt kâo. Pơyơr kơ Ñu abih tơlơi hơdip kâo, kâo adoh bơni kơ Khua Yang nanao. Rơma, akŏ ñu, pơyơr kơ Khua Yang tơlơi adoh bơni. Akŏ kơ Khua Yang. Mông anai kâo yua đuaĭ mông anai sa wơ̆t dơ̆ng, kâo tơlơi pŭ, kâo sang jai ta tơlơi pŭ ta dơ̆ng. Kâo ur kâo kơ Ană Adai Ama pơbŏ hăng tơlơi khăp, Adai Ană pơbŏ hăng tơlơi pap, Adai Yang Bơngăt Hiam pơbŏ hăng tơlơi pơrŭng. Ih brơi tơlơi pơplih kơ prŏng, Ih brơi tơlơi mơyun hiam, tơlơi đaŏ kơjăp, tơlơi tŏng ten kơ abih bang rĭm čô ƀing ană bă Ih tơ anih anai, mơ̆ng hrơi anai truh hrơi Ih trŭn rai. Amen. Yêsu tŭ abih bang mơnuih soh, ră ruai tơlơi hiam anai nanao, brơi arăng lui jơlan Satan, laih anŭn tui jơlan Yêsu. Adoh bĕ nanao nanao, Yêsu tŭ abih bang mơnuih soh, Ñu rao hăng drah yom Ñu pô. Yêsu tŭ abih Rai ƀing ñu brơi ih pơdơi, đaŏ kơ ñu, ñu hiăp hiam klă, ñu khăp kơ